Haleluya! Shaqmawr laf tser-a lawr, ngaq tsawrmyanr nar arpaq laer kur ma. Aqjeq artsaq nar uqzir guq-awr ngar siqnui bof yaerdawq kaqluf baenae jawr nae nar, yaerbof sanqbof tiq bof baenae dzawq-euq ma lawr. Iqnan nar Miqyaer nae ngaq daefzir baenae yawduq lafkhoer nae laf-eu garkawv nae tafler-awr nar sirkir kaq lar-euq ma lawr. Aqdui-aq Miqyaer lafkhoer yawduq maqbaw-eu nar, ghaq baq mae tiqjawr lawr, ghaq yur laer yawshaq nya. Nar navmaqtser-aq, kharnoeq kharnov lar-euq laer khoerlof bif-awr nae khoerlof daef nya nya-awr lawr. Aerlawr baqdanae Miqyaer guiqlanq dzartsuif ma. Ngar tiqkhaeq tiqyaq lafkhoer nae gar yaerdawq kaqluf baenae yaerbof khoer ya dzawq-euq ma tiqjawr lawr. Nawr ngaq shawr-aq le laer gar tafler-awr nae ngar ya dzawq-euq ma. Ngar teunae tiqjawr ngar dzarnaeq deuq za ma lawr. Erpersu deuvma 1 deuv-a ngaq lafkhoer heulof-aer taq-euq mae. Miqyaer nuikhanr shir-awr nuima tsaq-eu lof-aer Yeqsur Kali-euq lafkhoer aqyawf zaq pyeufni, Miqyaer yawbae nae tserdov taq-euq mae laer taq-euq mae lawr. Teubaqda nae ngar Miqyaer Yeqsur Kali lafkhoer-awr yawqha shawr-aq le laer ngar yawduq bawlar-euq ma. Ngar Yeqsur Kali baqda nae Miqyaer-euq zaq pyeuflar ghaq ma laer ngar yawqha Miqyaer lafkhoer yawduq bawlar-euq ma lawr. Hawr nae nar, yawqha Miqyaer lafkhoer yawduq bawlar nga tiqjawr, aqyuif aqnyir deuq-awr, heulof mya-awr, heugar heu-aq yawmuiq jeq-a laer siqnya-awr nae maqmr ngae tiqjawr, nuima maqshar-eu jeq khoer anrnya. Hawr nae nar, heugar heu maqmuiq-a laer siqnya-awr nae maqmr ngae tiqjawr, nuima maqshar nya-awr. Teubaqda nae, Miqyaer lafkhoer yawduq lavbaw-eu gar teu-aq, yawduq mar muiq tiqjeq pyeuf nya laer mawf nya-awr. Hawr nae nar, ghaq bif mawf mya